And here is our most heavyweight baby. Ako dito, ibibit baby daw. Baby Aduda. What do you say about yourself? I don't know. Our heavyweight baby, Baby Aduday. Kalami pagpahimos sila ni. Ayo, mamaya na kay. Bulaga. Morning mga paghumangkon. Daghan kayo. Wow. Usa may kasulti niyo ka Tita Ipin. Salamat. Hindi mo na nakita. Gina ako, paggamit lang ko niya. Salamat. Sige ka rin. Be, otro habe ang salamat, be. Salamat. Butay, Tita Ipin. Salamat. Tita Ellen. Salamat daw manang. Now let's go outside. Welcome Philippines! Welcome Philippines! Ipadala na dito? Oh. Ay, kini. Welcome Philippines! Welcome Philippines! Ano, welcome yung Philippines? These are Ang dapat, welcome home mga... Welcome Philippines. Ako, Sa Korea na madala. Di pa Pilipinas ang inyo. Oh, you drink San Miguel Lights? Yeah. Otro ho! Manny Pacquiao ba, Birada? Birada, Manny Pacquiao! Manny Pacquiao. Walang katulad! Walang katulad si Kuan mo to si Si Kwan ito si... Efren Bata. Dili. Morales. Morales. Walang kang katulad, Manny. Wala kang katulad, money. Money. Dito ka to kay Moister dito ka na. Okay. Sunod. Istorya, Ber. Ay, salad. Rene, yata grane kang Grabe yun. Ha? Rock and roll lagi ko na. Rock and roll. Parok. Parok. Titi Smith na yung rock and roll. Oh, Peter Smith katong rock and roll, tiguang na. Rock and roll. Titi Smith na tawag. Dagor na kay mangitar mo kan. Oh. Hotdon lagi ba sa mga hotdon? What do you want? You eat salong? Ang taklo ba nasa man? Hotdon. Di ba lang taklo